Non ha senso andare a fischiare fuori così. Sì, sì, sì. Iniziamo ad allenare i nervi per domani. Allenare i nervi per domani. Per domani, sì. Domani abbiamo... Conegliano, Conegliano, entrambi. Dai ragazzi, eh. Via davanti. Campo, grazie. Attacca e difende, sì. Sì. Nicola, guarda el canestro, no vien nesuno, sensa paura, tira. Stai tranquilo. Se segnano ti danno l'ok per far partire, ok? Se no aspetta 5 secondi. Pure se gioca. Taglia fuori, Luca. durata, quindi gli avrebbe chiamato lo stesso. Meno un quarto le 7. Sì, meno un quarto le 7. Adesso che così canestro, 4 secondi. Quant'è? 22. Ehi! Scusa. Il 23 può giocare. No, no, va bene, va bene. Scusa, avevi segnato quinto, errore? Sì, sì. Avevi segnato quinto? No, no, aveva chiamato un altro. Sì, no, avevamo segnato quinto. Ok, ok. Tiro, si gioca! Fuori, Ale! Vieni, Edo! Edo! Vieni! 90. No, no, qui parlo di squadra. Ah, scusa. Di squadra, di squadra. Due tiri. E quattro, allora. Due tiri. Un tiro si gioca. la direta.